Umshubo yadle yami ngani, umshubo yadle yami madoda, umshubo yadle yami, umshubo yadle yami madoda, ngithi umshubo yadle yami ngani, umshubo yadle yami madoda, umshubo yadle yami, umshubo yadle yami madoda. Athi dlala ingoma jubo ngabana nomona, shaya ingoma awubheka abantu bayejabula manje. Umshubo yadle yami, umshubo yadle yami madoda. Athi dlala Mina ingoma mazi kudala, mazi kudala. abanomona, shaya ingoma awubheka abantu bayejabula manje. Umshubo yadle yami. Hey, wabiza, wabiza, wabiza. Kunjalo, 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 Nje kunjalo, befike kunjalo. nobabiso ishaya ivala inyama yathi yaze yagcela. Yabona ke nobelebele. Babhubhe impela komaskandi manje. Yabona umthakathi omkhulu impela lapha. Hey, uyabiza lo mfana ufike thina. Sengani lo mfana lo lobekhulula amaphisa amahle. Nje befike Useyini iphisa, ayini nobabiso impela iphisa le. Ishaya ivala inyama yathi Wabiza lo mfana mama. Wabiza. yaze yagcela nobelebele. Yabona uma engayibamba kanje impela, hawu mampela bayidobe impela ubhuqubhuqu. Ishaya ivala inyama yathi yathi yaze yagcela nobelebele. Bathi umshubo yadle yami ngani, umshubo yadle yami madoda, umshubo yadle yami, umshubo yadle yami madoda. Zidedele tshathi ugodu, ngifuna ukubona ingozi lapha emculweni. Zidedele phela mntozi, ngifuna ukubona ingozi lapha emculweni. Ngithi woyeka nawe zintola, ngifuna ukubona ingozi lapha emculweni. Zidedele nawe BK, ngifuna ukubona ingozi lapha emculweni. Ngifuna ukubona inkunzi, mina ngifuna ukubona inkunzi lapha emculweni. Ngifuna ukubona inkunzi, mina ngifuna ukubona inkunzi lapha emculweni. Sengifuna ukubona inkunzi, ngifuna ukubona inkunzi. Hashila. Samemeza phela isoko somilo sifule ngenhlanhla kuphasi sibuza idala bathabula zonke shiya lombili. Yini mdlala wethu umfana omncane oqoma phansi ohlala impilo ngokuzwa ngiphusi hlabathi ngiphathele ngemona ngabo. Ngigqekethela izindaba nje ngigqokele phezulu entabela kithi igula ngibuka phansi lezi zehlambanyathi. Ngizinsizwa ney'ntokazi shamakhola zithi hayi qhubeka mzukulu amabhedle sengoba goba kuzochopha ngenhlamba lomculo iphila sebawuphendula mayihlaba yihlangana. Kanti umduno celi ngibeze besho ngezilinye besho kanjena. Bathi uyibamba nje mfowethu, uyibambe lapho ebambe khona, ngithi nomkhulu ulele phansi zibenza lento kusho ukuthi awufosi mina. Kusho mina njalo ntakaza amashiya ngithi inkosi yamamisha wonke sephelele. Ngoba iye yafa kwazokhulekana umfakambili phansi kwena kwanongoma. Wayifakaza bathi ubheki lamahosha liyehla lenyuka ngenxa yemisebenzi yalo. Nguye njalo umfokancele ngimthatha khona njalo nongoma. Ngiyayifakaza njalo inhlahla umfokazulu, angithi ngimthathe khona kwaNongoma futhi. Hayi bafana bami, kulonyaka ngasho ngathi umthakathi odingile imfene ihamba ngebhayisikili. Angithi nitshelwa mina njalo ngumuntu omthi ngishayela ifosho ngenhloso yokumbonisa imva kwamaqede zimfaka amaphoyisa. Kusho mina ngithi ngusutha senkunzi uMagibela ngaseyibone inqonqa yazi target. Ngumshayi wengoma mina ngo-2015 emcimbini wendijane phansi kwelasengwelezane. Fakaza khona amadusha mfokazunga, ngithi wawukhona phela ngibagcoba ngengoma. Ngijabulisa isizwe njalo mina ngephimbo lami, angithi nezangakwethu sengisho komabhedla phela ziyavuma. Ubiye yafakwaza nguwe njalo ungulube ziyawona ukhisi ngoba ziwufaka odakeni. Utobeke kanjalo lo mzala wami. Bathi untambende kalayini unkalo zinde zane beka mhlangisha amadoda. Usizwe njalo ngithi umntaka malume nje. Bathi isithumthum somzi omkhulu bawuphatha abanenhlahla. Kusenguye njalo isithembisa ngithi umntaka malume nje kanti awuthandi. Yaphethwa nguye njalo bathi likhulu ikhanda likhulu ihamela phungula mthandi yasile. Udame mfishane sekuze kuthi angithi umuntu eyikinya. Angithi umsawakhe njalo umntaka malume nawe ube sephetha kanjalo ngoba sethi hayi thina sesivumile. Danke mntaka. Ngichazwa amazwi akho njalo wesicoficofi crashe intombi zabambema, ngithi ubuchopho-ke njalo umfana kabhuti lo. Ngichazwa amazwi akhe phela uma esesho kanjena esethi uyibamba baba omncane uyibambe lapho ekhona, ngithi vele usubathwesa uthayela kunomoya manje. Ngithi ngiyabonga mashobane ungigxaza ungikhuphula ungibeke lapho engibona. Bese ngibonga nawe njalo westability phone kumlobokazi wenkawuzobazokoza ibukile kunjalo konje bathini lento othi ngaphansi komlenze. Ngawe uyazi-ke njalo webhuti uma sengibagcoba kanjena ngithi ngabheka nguwe phela. Hey, wemaye. Ngiphusha ngamabomu njalo ntanga zamashinga, ngithi ngisegoli eligoli amadoda ubaba kalokhu njalo kuhambe ethi uyofuna umsebenzi phinda buye ekhaya, ngithi kuthule bela masaka phela o-5 kg lapha ama-brypet. Ziyakhala iginci ziyakhala ezawabheni kodwa mina ngijabiswe yiso njalo esaviva le time njalo ngimthatha khona okuba angithi kubhaskethi ngikududula ngayo njalo umaquda eqana indlala beyithutha beyithengela amasaka bethi izophela usoka lento bebikade lapha endlini. Kanti sikhona njalo isiketekete bathi khanyisa wesiketekete, angithi nguye njalo uphathaphatha umfo kaNceba ngimphethe njalo ku-keyboard. Angithi ngikududula ngoyenza bethanda umathinta bese kuphenduka igolide bathi uzandla ze-magic uthuthalo njalo umfo kaNdlovu. Kanti edeskini ngikududula ngayo njalo uthathe umhlekazi ibhazuka bafana. Hayi bafana bami, benginika imizuzwana nje emncane, ngithi kwazise phela thina siyithuku nenhlamba phela sizoshaya ingoma nje lapha emculweni. Awuthi ngiyithulule khona lapha ngoba kamuva phela sekuyasuzelana labo maskandi bamanje. Angithi mina ngibuye nasemdletheni phela kwelengezi. Uzwa kunjani mase ngisho kanjena awuhlabeki nje? Sorry uma uhlabekile na. Sithathele.